Nyaso bochori boko bachora ba director sechi factory bochori bokagira korekana starike 25 na isato nigo abanya committee korwa sechi tundubari echo chigotoka sechi factory che ya ogembo na boigo eberege ritkurare baba gutwara egeikaro na gukwanira amangana au gatiabo amaunchorero na boiga magendra yuaberega koenekiwa sechi tundubari echo nigo bainekiabuna na mangabereka gokorekana asibaganiro mocho obochori obwo chokorekana asenchera ereyo morembe na boigo eyo bwasyoku norobotero ngotwarigane numuriketo Mildred Momanyi Gobono chikura chaba director bechae inseyo cheneli wa KTDA chirachiko bachitaliki emerongevere na isato ni gobono abalemi bagendete kweroberia iliogo chiagwa kachikura chabo asobwasoku no wekirano inseyo cheneli wa factory ya ogembo amoneberege ni gobono abanya committee bonsi kurwa ase chitundubali chonsi bakora egikaro iliogo sanga ali aba director baikeranire gochase abalemi asege kababeire abisi Gotuwa mukutano wa committee members wa tea buying centers chitundubali chionsi chieberege na ogembo na abantu bare over 600 umukutano tuwa terero boyo kwana igoro yo magendro twakorire geseto chorwa umutienyi okane mwaka 2021 korwerio amange twakorire abalemi ba minto banyaroche twaimokire twa mentire chibesa chia ogwaka na kiro mutienyi cyarure chisingi 15 cyachire 24 yare kunyalikana aba director abarororo bagenderere nigo bakera serikali mbya ase owanchira chikura gokorwa asobwasyoku amono morembe government serikali yetu ya Kenya inseyo oborai wa Dr. William Ruto batomekiri twaigure buya kiara barangeirie election ekoru na ekoru asenjiraye obo maene na transparently na TBK regulator ya ito tigato nyakirenga mbia mono for organizing IBC echagotenera obochori bweito bogocha korekana taro 28 omutienyi oyo na Kenya ngima to tebanga serikali yaito muligereri kende nke basokorekana abalemi ba minto baeguchinga kichingiya bachore abarayi bali batagete bakoragwa na director Ombasa Omweno nigo atebire egati yali abalemi baringe gwetera asamatuka magega na maunchorero baretere asechitundubali cyabo chiko ibwa endaki yinchi akabeiro ororo ochimaega igokwale konyanyo aba mo director yomo abwati kinamba nyo isano okuminga rende kinamba ikisano ngayera ku rustikiro chiko ukire namba ibale kuchibabwatirana na abakarani lakini ko geisa to soime omo director muno oyo igabwate namba eyemo oboibi boli bwechae bwechikiro wairanirense na goetani neryo twarentire chi machine chinya munago pimaria obisie kworo kinga chikiro irengo muremia pimeirwe that is why okonyoranga kero mutienyi omuremia akonyora chikiro chia chionsi chigoetere simu yaye ase chinga kecho nigo anekia egati yali barachigokora ekero bareranigwe abisi ase amatuko alebosyo ono muna tuteneine batano omotorega twatlentire elaini ekoro orthodox machine ya chete omutienyi oyo etete ereberege ekina gitotagete tokore ebe installed echake gosie cha orthodox eyiye konigwa isiko ya Kenya digoria $5 per kilo eyitwale ko eguribaga ekwere tobe ebo ko install echake gosia toni chibesa chirigoro abalimbanyole chibesa chisaine ngoripota ya egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi.